Assalamualaikum dan salam sejahtera. Oke ya. Bertemu lagi kita bersama saya Cikgu Zul, oke, Cikgu Sejarah Anda. Jadi dalam video kali ini Cikgu akan sambung lagi pembelajaran yang video yang lepas, oke, tentang nasionalisme kan, itu yang di barat. Jadi kita sambung 2.3 bab 2 sejarah tingkatan 4, yaitu perkembangan nasionalisme di Asia. Perkembangan ide nasionalisme yang berlaku di barat, oke, merebak sampai ke timur, sampai ke Asia. Jadi apa? Orang Asia pun ikutlah sekali, ya. Jadi ini pun salah satu puncaknya berlaku nasionalisme ini, yaitu berlaku pertembungan antara orang Eropa, orang Barat lah dengan orang Asia. Sebab negara-negara Eropa ini menjajah negara-negara Asia, coba mencabar kekuasaan negara-negara Asia. Kalau macam di India terutamanya dijajah oleh British kan. Jadi muncul nasionalisme untuk melawan penjajah. Jadi di British ada nasionalisme, mereka lawan raja mereka sendiri. Tapi pada masa yang sama, British juga menjajah negara-negara di Asia. Jadi negara yang dijajah ini, muncul semangat nasionalismenya untuk melawan British, yaitu penjajah. Jadi udahlah, di sini kita fokus berapa nih? Kita ada India, China, Mesir, dengan umpan-umpannya dengan Jepun. Jadi sedikit sajalah, dalam kurang 4 negara saja kita fokus. Jadi kita mulakan dengan India. Bagaimana pula nasionalisme di India? Jadi sejarah India nih, sejarah kemerdekaan India nih, kalau kita mau cerita memang panjang lah kan. Sedangkan sejarah Malaysia sudah panjang, apatah lagi sejarah India. Jadi dalam form 4 ini cukup untuk kenal saja. Cikgu akan cerita secara ringkas saja tentang macam mana nasionalisme di India ini. Jadi kalau mau belajar lagi detail lah, masuk kamu form 6. Belajar lebih mendalam lagi. Khas untuk belajar India saja. Jadi nasionalisme di India ini merupakan reaksi penduduk tempatan terhadap dasar imperialisme British. British menjajah kan, imperialisme berlaku di India. Siapa yang jajah? British. Jadi rakyat tempatan ini bangkit, dalam Dahagi India. Dahagi ini maksudnya macam pemberontakan, Dahagi India 1857. Kita tanah Melayu merdeka 1957 kan. India duluan lagi. 1857 orang sudah melawan British. Jadi mereka menjadi Dahagi India ini yang menjadi starting point kepada perjuangan kemerdekaan di India, nasionalisme di India. Jadi nasionalisme yang awalnya bercorak gerakan untuk memberi perhatian terhadap isu sosial dan agama. Sebab British menjajah India, dorang coba untuk mengubah adat, cara hidup orang India. Jadi orang di India nih yang majoriti beragama Hindu, dia tidak puas hati kan. Banyaklah adat-adat Hindu India nih yang diubah oleh British. Contohnya macam adat suti, kalau suaminya mati, kalau orang Hindu kan dibakar kan. Jadi istrinya patut ikut sekali dibakar. Tapi British melarang adat itu. Jadi orang India ini tidak puas hati lah, sosial agama. Jadi adalah dorang punya organisasi ini yang melawan British ini, yaitu Brahmo Samaj dan juga Arya Samaj. Mereka coba wujudkan rasa kecintaan terhadap budaya bangsa sendiri. Dorang tidak mau budaya barat ini masuk ke India. Jadi pada penghujung abad ke-19, perkembangan pendidikan barat, orang India ada yang berpendidikan sudah, jadi mereka ada kesadaran lah untuk melawan penjajah. Jadi mereka buat persatuan. Kongres Kebangsaan India, atau Indian National Congress INC, dibentuk pada 1885. Lepas itu ada Liga Muslim, ini orang Islam. Pada tahun 1906. Jadi awal abad ke-20, tahun 1900, dorang punya nasionalisme ini mula sudah main kasar. Mula lawan British ini dengan cara kekasaran, secara radikal maksudnya. Lepas itu ada organisasi Bal Gangadhar Tilak dan Bipin Chandrapal. Mereka yang lawan British secara militer. Militer ini maksudnya melalui peperangan. Dan selepas Perang Dunia Pertama, INC ini, Indian National Congress ini, dorang tidak mau kerjasama dengan British. Jadi pemimpinnya itu Mahatma Gandhi. Orang ini kurus nih kesian. Begitu ya, low profile ya. Mahatma Gandhi namanya, botak-botak nih. Jadi menjadikan Satyagraha sebagai pegangan untuk menggerakkan nasionalisme di India. Apa itu Satyagraha? Satyagraha ini maksud pegang teguh kepada kebenaran. Jadi buat apa saja. Kalau aku selagi kau rasa benar itu. Dorang punya prinsip. And then selepas Perang Dunia Kedua, ANC dan Liga Muslim membentuk jawatan kuasa sebagai merangka rancangan pembagian India. Lepas itu, jadi bila mereka merdeka, orang bagi dua. India, negara yang Hindu, majoriti Hindu. Lepas itu, yang Muslim, Liga Muslim ini diambil Pakistan. Sejak itu, India terbagi kepada dua lah.
Oke, satu lagi Pakistan di utara, satu lagi lepas itu ada India yang sekarang. Pakistan majoriti Muslim kan. Jadi Muhammad Ali Jinnah presiden gubernur jenderal Pakistan yang pertama, and then India pula merdeka 1947 15 Agustus. Jawaharlal Nehru sebagai Perdana Menteri India yang pertama. Jadi merdeka sama-sama. Berjuang sama-sama tapi berbeza negara. Satu Muslim, satu Hindu, satu India, satu Pakistan. Kemudian kita pergi kepada nasionalisme di China pula. Di China apa yang berlaku? Di China nih, orang punya nasionalisme nih, cinta kepada negara nih, orang lebih kepada usaha untuk mengukuhkan peradaban China dalam karangan orang Cina lah, daripada ancaman penguasaan politik dan ekonomi oleh kuasa asing. Sebab pada masa ini kuasa Barat berebut mendapatkan China nih. Jadi nasionalisme China bermula dengan penentangan terhadap dinasti Manchuria. Dinasti Manchuria ini dinasti terakhir, raja terakhir, keluarga raja terakhir yang memerintah China. Jadi kerajaan Manchuria ini dia punya suku lain, China Selatan, tidak sama dengan yang China yang utara barat ini kan, orang berbeza suku. Jadi ada yang tidak, walaupun semua Cina, tapi mereka berbeza suku kaum. Jadi mereka tidak bengam lah, jadi sebab dinasti Manchuria ini dinampak gagal tidak berjaya untuk mengekang kemasukan kuasa barat. Lemah lah dia punya sistem pentadbiran Manchuria ini. Jadi lepas tu dorang nasionalisme mereka lebih kepada corak anti barat. Mereka tidak suka kemasukan budaya barat, ekonomi barat ke China. And then ada lagi seorang tokoh namanya Dr. Sun Yat-sen. Jadi dia ini pelopor lah, pejuang nasionalisme. Dia pegang kepada 3 prinsip. 3 prinsip rakyat. Pertama, nasionalisme, cinta kepada negara. Yang kedua, demokrasi, tidak mau beraja. Kita undi pilih pemimpin kita. And then yang ketiga, kebajikan sosial, kebajikan rakyat, perlu dijaga. Jadi daripada prinsip itulah rakyat China bersatu padu membuat gerakan revolusi China pada tahun 1911. Jadi revolusi China ini tujuannya untuk apa? Untuk menggulingkan dinasti Manchuria. Tukar, tak payah sudah beraja, tak payah lagi pakai raja, kita guna sistem republik. Sama macam di France, kita cerita video sebelum ini kan, tajuk sebelum ini. Jadi France gulingkan raja dia, China pun sama, dia menggulingkan raja dia. Dia punya raja, gulingkan jadi sistem republik. Sampailah sekarang, tiada sudah raja di China, tiada sudah maharaja China. Itu di China. Dan kita pergi kepada di Empire Uthmaniyah dan Mesir. Uthmaniyah ini yang Turki lah, empire-nya luas, banyak negara-negara Arab. Empire Uthmaniyah ini luas, sudah dipecah-pecah jadi Syria, jadi Iran, Irak, juga sudah berpecah sekarang. Yang dulu ada Uthmaniyah dan juga Mesir. Jadi nasionalisme Empire Uthmaniyah dan Mesir nih, Arab nih, Muslimah, jadi dia punya idenya ini lahir kesadaran untuk mempertahankan sistem pemerintahan Islam dan agama Islam daripada ancaman imperialisme Barat. Pada masa ini Barat berlumba-lumba untuk menguasai negara-negara di Asia, untuk menjajah negara Asia, France, Spanyol, Italia, Amerika, British. Mereka ini berlumba-lumba mau menjajah negara-negara Asia nih, dari Arab sampailah ke China, sampailah ke tempat kita di Malaysia ini. Jadi gerakan nasionalisme ini, kesadaran ini, telah mencetuskan 2 gerakan. Pertama yaitu gerakan pan-islamisme dan kedua yaitu gerakan Islah. Apa itu gerakan pan-islamisme? Gerakan pan-islamisme ini pada tahun 1883 dicetuskan oleh Said Jamal ad-Din Al-Afghani, menumbuhkan kumpulan yang dinamakan sebagai Al-Urwah Al-Wuthqa. Ikatan yang kuat maksudnya. Jadi kumpulan ini ditubuhkan untuk menyatukan penduduk-penduduk Muslim di seluruh tanah Arab dan juga di seluruh dunia. Menyebarkan ide nasionalisme ini untuk apa? Untuk lawan penjajahan daripada negara-negara Eropa, supaya kita bangkit bersatu melawan Barat. Sebab negara-negara Eropa ini berlumba-lumba dorang nih untuk menguasai negara di Asia. Jadi Empire Uthmaniyah ini menggalakkanlah siapa nih pemerintah terakhir Empire Uthmaniyah yaitu Khalifah Abdul Hamid kedua, menggerakkan ide pan-islamisme ini. Jadi untuk dapat jadi gerakan ini, ide ini tersebar sampai ke seluruh dunia termasuk Asia Tenggara. Jadi ide ini sampai ke tanah Melayu macam Tok Janggut. Ramai kan orang Melayu belajar agama kan di Mesir kan. Jadi mereka nampak orang Arab berani melawan
Barat. Jadi kita di tanah Melayu pun perlu melawan Barat juga, lawan musuh yang sama, yaitu British. Ya, jadi yang kedua gerakan Islah. Gerakan Islah bermaksud gerakan pemulihan Islam. Gerakan ini dipelopori oleh Syed Jamal ad-Din Al-Afghani dan Syekh Muhammad Abduh. Jadi penjajahan Barat di Mesir nih, Barat di bawah sistem pentadbirannya, di bawah agamanya, di bawah budayanya. Jadi ramai orang-orang Mesir ini, orang-orang Arab ini terikut-ikut dengan budaya Barat ini. Jadi sistem pemerintahan Islam, agama Islam mula terhakis. Daripada cara berpakaian, ikut sudah cara Barat, tidak sudah ikut cara Islam yang sebenar. Jadi gerakan Islam ini untuk mengajak kembali umat Islam ini supaya kembali kepada cara hidup Islam yang sebenar, bukannya ikut cara hidup penjajah yang dibawa oleh British, ikut Al-Quran dan hadis yang sebenar. Dan gerakan Islam ini terbawa, menyebar sampai ke tanah Melayu. Itu kita bincang, next time. Itu di Turki, Uthmaniyah dan juga Mesir. Dan kita pergi kepada di Jepun pula. Macam mana? Apa yang berlaku di Jepun? Nippon, Jepun. Yorishiko onegaishimasu. Nasionalisme di Jepun ni digerakkan oleh pemerintah Jepun disebabkan oleh kesadaran untuk mencapai kemajuan bagi mengelakkan ancaman imperialisme Barat. Jepun dia tengok Korea, dia tengok China, dia tengok negara Asia lain, dijajah oleh Barat. Jadi pemerintah Jepun ni pintar, dia tidak mau dijajah oleh Barat. Jadi Maharaja mereka, itu Maharaja Mikado Meiji 1868 ni memerintah, telah melancarkan gerakan pemulihan Jepun dengan menekankan permodernan mengikut model Barat supaya Jepun dihormati oleh kuasa Barat. Jadi Jepun mau maju juga macam Barat, buat sistem ketenteraan, sistem pentadbiran, dorang tiru cara Barat, supaya Barat hormat kepada Jepun. Jadi melalui ide ini, dorang beri kesadaran, dorang ada satu prinsip nama dia itu semangat Bushido. Semangat Bushido ni maksudnya sanggup menanggung risiko, sanggup berkorban apa saja, demi mencapai cita-cita, demi bangsa dan negara. Ada semangat Bushido. Jadi Bushido tu mungkin nasionalisme dorang lah, mungkin dalam bahasa mereka Bushido. Jadi masa pemerintahan Meiji ni berubah sistem pentadbiran, cara berpakaian mereka. Kalau kamu tengok cerita Rurouni Kenshin, tu zaman tu lah, zaman pemulihan ni, perubahan di Jepun ni, Nippon, jadi macam-macam lah perubahannya dari segi cara hidup, lepas tu perindustrian. Jadi perubahan ini menyebabkan Jepun maju jadi sebuah negara industri, lepas tu ketenteraannya pun kuat, pada awal abad ke-20 lah, tahun 1900 gitu. Jadi industri maju, ekonomi maju, tapi mereka kekurangan bahan mentah, kekurangan sumber alam. Mereka ada banyak kilang-kilang, tapi mereka kekurangan sumber alam. Dorang tiada getah, tiada kayu balak yang banyak, macam kita kan, tiada besi yang banyak, tiada arang batu yang banyak. Jadi mereka perlukan apa? Mereka terpaksa untuk melawan Barat yang menjajah negara-negara Asia yang lain. Jepun terpaksa menjajah juga. Jadi Jepun serang Amerika. Lepas tu Jepun pula mengadakan kempen penjajahan. Diorang pun sama juga macam Barat. Jadi satu-satunya negara Asia ni yang menjajah negara-negara Asia yang lain. Jadi Jepun maju, diorang bukan, nasionalisme mereka bukan melawan penjajahan, tapi untuk mengejar kemajuan supaya mereka tidak dijajah. Tapi mereka pula yang menjajah negara lain. Paham gak maksudnya? Jepun ni special sikit. Sebelum dia dijajah lu negara lain. Pahaman? Jadi Jepun lah jadi kuasa imperialisme. Jadi penjajahan Jepun itu nanti kita belajar. Dalam bab yang seterusnya. Next time kita cerita. Panjang lagi ceritanya. Jadi itulah nasionalisme di negara-negara Asia, India, di Mesir, Jepun, China. Kalau macam India melawan British, penjajah British. Di China mereka menjatuhkan maharaja mereka, tukar sistem pemerintahan. Dan di Mesir pun, Uthmaniyah, mereka melawan penjajah juga. And then kalau di Jepun pula, mereka mengelak daripada dijajah. Mereka majukan negara mereka, kasih hebat negara mereka, supaya boleh melawan penjajah, supaya penjajah tidak berani melawan mereka. Indian mereka pula yang jadi penjajah. Jadi itulah sistem peristiwa nasionalisme yang berlaku di Asia. Sebenarnya ada sedikit persamaan dengan di Barat, dengan di Asia. Tapi prinsipnya asasnya tetap sama, yaitu
nasionalisme, cinta kepada negara. Sanggup buat apa saja demi bangsa dan negara. Termasuklah membunuh raja sendiri, menukar sistem pentadbiran, berjuang melawan penjajah, sanggup mati melawan penjajah. Jadi caranya berbeza, tapi matlamatnya tetap sama, demi kepentingan negara dan bangsa. Itulah nasionalisme. Syukurlah kita tidak hidup pada zaman ini. Kalau kita hidup zaman mereka nih, entahlah macam mana kita kan. Kita hidup di zaman yang modern ini, kita tidak melawan penjajah. Jadi nasionalisme kita berbeza dengan mereka. Jadi semangat nasionalisme mereka tuh, cinta negara mereka lebih kuat daripada kita. Sebab mereka rasa perihnya, susahnya, melawan penjajah dan juga melawan kekejaman raja. Jadi dalam video seterusnya kita akan bincang pula perkembangan nasionalisme di Asia Tenggara, di Filipina, Thailand, Indonesia, Myanmar. Itu nanti kita cerita. Kalau sambung sini panjang pula videonya. Jadi kita jumpa lagi di video akan datang di perkembangan nasionalisme di Asia Tenggara pula. Bye bye.